זאגט די הייליגע משנה, אונז האלט מיר ק"ט עמוד א' אויב די משנה אויבן. האסט געקענט ווארטן אפאר מינוט פאר די קאווע זאל זיין גרייט? זאגט די הייליגע משנה המקבל שדה מחבירו לשנים מועטות, איז אונז רעד מיר דא א מקבל א חוקר, איז דא דער מענטש האט באקומען א פעלד פאר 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 געציילטע יארן, וואס מיינט געציילטע יארן? ווייניגער ווי זיבן יאר. איז לא יזרענו פשתן ואין לו בקורת שקמה. so אויב זאל פשתן נעמט ארויס מורא'דיגע סאך nutrients פון די קרקע. איז אויב איינער פלאנצט איין פשתן נעמט א שיינע פאר יאר, זיבן יאר, ביז די קרקע recuperate. וועגן דעם איז איינער באקומט ווייניגער ווי זיבן יאר האט ער נישט קיין רעכט איינצופלאנצן פשתן ווייל דו דארפסט צוריק געבן די קרקע און די זעלבע מיט א פולע טענק יא דו דארפסט צוריק געבן די זעלבע state ווי דו האסט עס באקומען so דו ביסט חוקר די קרקע איז יעצט דו גייסט return ען די קרקע דארפסט צוריק געבן די זעלבע state וועגן דעם אויב דו האסט גענומען ווייניגער ווי זיבן יאר קענסטו נישט איינפלאנצן פשתן אויב דו האסט באקומען פאר זיבן יאר איז דעמאלטס די ערשטע יאר קענסטו איינפלאנצן פשתן אזוי אין זיבן יאר ארום קענסטו צוריק געבן נארמאל אבער אויב האסטו עס באקומען ווינציגער ווי זיבן יאר דעמאלטס קענסטו עס נישט איינפלאנצן פשתן ווייל דעמאלטס גייסטו עס automatically צוריק געבן אין א שוואכערע state. so דאס איז מה שנוגע צו פשתן אין זיבן יאר. קורת שקמה איז אויך, קורת שקמה, שקמה איז א אילן סרק, ס'איז נישט קיין פירות, אבער די פירות וואס מ'נעמט ארויס פון א אילן סרק איז די עצם wood. איז די wood איז גוטע wood. און די branch זאל ווערן גראב גענוג אז דאס זאל מען קענען פארקויפן אלס wood, יעצט מען שניידט נישט אראפ די עצם בוים, דאס איז דאך א נארישע זאך, איז נאר וואס, נאר דו ווארטסט אז די branch זאל ווערן גראב און גרויס גענוג און heavy גענוג אז דאס זאלסטו קענען פארקויפן און מען שניידט יענץ אראפ. ווי לאנג נעמט אז א branch זאל קומען צו זיין full potential? דאס איז זיבן יאר. איז וועגן דעם אויב ביסטו דארט זיבן יאר נישט קיין חילוק וועלכע יאר פון די זיבן יאר, right לאמיר זאגן דו קומסט אריין אין יאר דריי, איז קען איז דו גייסט אפשניידן ביי יאר זיבן, אבער דו גייסט ארויסגיין ביי יאר דריי גייסטו יא גייסט דיך צוריק געבן די זעלבע זאך וואס דו האסט באקומען, דו האסט באקומען דו האסט באקומען די צווייג אין זיין דריטע יאר, דו גייסט אפשניידן אין זיין פערדע יאר, דו גייסט צוריק געבן די פעלד גייט שוין די נעקסטע צווייג זיין ביי די דריטע יאר, איז דאס נישט קיין פראבלעם, איז דעמאלטס גייסטו יא מעגן. ניין מען שניידט עס אפ דעמאלטס. יעדע זיבן יאר שניידט מען אפ. וואס איז געשען ביי דיך? איז לאמיר גיין, זאגט די משנה, המקבל שדה מחבירו לשנים מועטות לא יזרענו פשתן ואין לו בקורת שקמה, ער קען נישט אפשניידן די קורת שקמה, די קורות און די beams פון די שקמה, אבער קיבל ממנו ז' שנים, איז דעמאלט שנה ראשונה יזרענו פשתן, איז די ערשטע יאר קען ער זורע זיין פשתן אזוי האט ער געגעבן זיבן זיבן יאר פאר די קרקע צו recuperate ן, אבער ויש לו בקורת שקמה, דעמאלטס איז דאס אפילו נישט נאר די ערשטע יאר, נישט קיין חילוק ווען אין די זיבן יאר קענסטו נעמען די קורת שקמה. זאגט די הייליגע גמרא, אמר אביי, בקורת שקמה אין לו בשבח שקמה יש לו, רבא אמר אפילו שבח שקמה נמי אין לו. די שאלה איז, אין די case פון די קורת שקמה, so דער מענטש האט באקומען דא א פעלד פאר פינף יאר, so ער איז אריינגעקומען אין די פעלד, און דא דא א בוים, און דער בוים געבט די צווייג איז געווארן גרעבער און גרעבער, און יעצט דארף ער ארויסגיין און ער האט קיינמאל נישט געקענט נעמען קיין שום חלק אין די בוים. זאגט אביי, ער קען נישט נעמען גארנישט, אבער ער קען נעמען וויפיל ס'קאסט א בוים א צווייג אין די פיפטע יאר, meaning אויב ער איז דארט געווען פינף יאר, איז פון יאר one ביז יאר פינף וויפיל די גרויסע וויפיל זענען די אלע צווייגן ארויף אין value דאס קען ער ארויסנעמען. פארוואס קען ער דאס ארויסנעמען? ווייל דאס האט געוואקסן אין די פעלד, אין הכי נמי, ער קען עס נישט אפשניידן, אבער די value איז געווארן אין זיינע יארן, און ממילא די value באלאנגט פאר אים. רבא זאגט, ניין, ווען דו קענסט עס נישט נעמען קענסטו גארנישט נעמען, עס איז נישט דיינס, דו דארפסט עס דארט לאזן, עס האט גארנישט מיט דיך. דאס איז די מחלוקת אביי ורבא און דאס גייט מען האנדלען יעצט, לאמיר זען ווייטער, מיתיבי המקבל שדה מחבירו והגיע זמנו לצאת. איינער האט מקבל געווען א פעלד פון זיין חבר, און יעצט דארף ער ארויסגיין, שמין לו, דארף מען אים שאצן. וואס הייסט מען דארף אים שאצן? פשט איז ס'דא זאכן וואס ער קען נישט מיטנעמען מיט זיך, איז פירות נעמט ער מיט מיט זיך. יא פירות האבן געוואקסן אין זיין תקופה נעמט ער מיט. איז שמין מיינט אז ס'דא זאכן וואס ער דארף דארט לאזן, ווייל מען קען זיי נישט אפשניידן, אבער די value באלאנגט פאר אים, לכאורה איז דאס ממש א ראיה צו אביי. מאי לאו שמין לו בשבח שקמה, זאגט מען לא, שמין לו ירקא וסילקא, אז מען שאצט אים די vegetables וואס האבן געוואקסן, זאגט מען ירקא וסילקא נקוב ונשקול, נעם, וואס שאצטו, אויב ס'באלאנגט פאר דיך איז קענסטו עס נעמען, זאגט מען ניין, בדלא מטי יומא דשיקא, ס'לוינט זיך נישט ווייל דו גייסט נאר מפסיד זיין, ווייל יעצט איז נישט די season, און יעצט עסטו עס קענען אויסרייסן, עסט נישט קענען פארקויפן. איז דעמאלטס וואס טוט מען? איז שאצט מען וואס די value פון די ירקא וסילקא זענען, און. און נאכדעם ווען די יום השקר וועט אנקומען די באלעבאס ארויסנעמען עס פארקויפן, אבער מה ש וואס איז ווערט היינט דאס וועסטו קענען נעמען. א ראיה האסטו נישט לכאן אדער כאן פון דעם. וואס? דארף מען צוצאלן rent. וואס דארף מען צוצאלן? ווייל זיין ער קען עס נישט ארויסנעמען יעצט so בלייבט עס. ניין ער פארקויפט עס אים. שמין לו, דאס מיינט שמין לו. שמין לו מיינט אז מען קוקט צו וויפיל איז עס היינט ווערט, דאס גיי איך דיר צאלן. און מען לאזט עס אין ערד. תא שמע, מקבל שדה מחבירו והגיעה שביעית. איינער האט מקבל געווען א פעלד און עס איז געקומען שמיטה שמין לו. דארף מען אים שאצן. יעצט לאמיר דא פארשטיין וואס איז געשען. איך האב באקומען א פעלד פון דיר. איך צאל דיך rent יעדע יאר. און איך פלאנץ דארט איין מיינע זאכן. איצט יא, קומט שמיטה. זאגט די גמרא שמין לו אז מען שאצט. די שאלה איז, איך האב דאך גערענט א פעלד פאר 35 יאר, פארוואס שאצט מען? וואס נפקא מינה שביעית? Whatever אונזער rent arrangement האט, ווי קומט דא אריין שביעית? שביעית איז נישט מפקיע די שכירות פון די פעלד, שביעית מיינט אז איך דארף אראפנעמען די שלאס אויף די gate פון די פעלד, כל דכפין ייתי וייכול. אבער וואס האט דאס מיט מיין rent agreement מיט דיך? וואס האט איינס מיטן צווייטן? זאגט די גמרא, שביעית מי קא מפקע ארעא? וואס האט איינס מיט צוויי? וואס איז נישט מפקיע ארעא? אלא אימא ניין, מ'דארף זאגן אזוי, מקבל שדה מחבירו והגיע יובל. יעצט יובל ווייסט דאך יעדער איינער אז יובל גייט צוריק אלע פעלדער גייען צוריק צו די ארגינעלע בעל בית. אה, דאס פרעגט די גמרא. די גמרא ואכתי יובל מי מפקיע קבלנות? לצמיתות אמר רחמנא. וואס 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 איז יובל מפקיע? יובל מפקיע איינער וואס מאכט אן arrangement, די פסוק זאגט והארץ לא תמכר לצמיתות, אז די קרקע, די ארץ ישראל, די ארץ זאל זיך נישט פארקויפן אויף אייביג. איז יובל מפקיע יעדע arrangement וואס וואלט ווען נישט יובל מפקיע געווען די קרקע אויף אייביג, דאס איז א purchase. אבער א rental agreement, א קבלנות, א חכירות, וואס ווי קומט דא אריין יובל מיט די חכירות? איז אויב איך האב חוקר געווען א פעלד פאר 550 יאר, נישט קיין נפקא מינה ווי לאנג, אויב איך בין דער חוקר אויף די פעלד, איז ווי קומט דא אריין יובל? איך האב קיינמאל נישט תובע געווען ownership אז מ'זאל זיין דא צמיתות, ממילא אויב יובל אינטערפירט נישט מיט קבלנות און פארוואס שאצט מען? יא דא שטייט די הלכה אז ס'קומט יובל שמין, וואס מיינט שמין? שמין מיינט מען טרייבט מיך אוועק פון די פעלד, איך בין די ארבעטער מען טרייבט מיך אוועק, אבער איך האב דאך דא assets וואס איז ווערד געלט וואס איך קען נישט ארויס נעמען מאיזה סיבה, איז אויב אזוי דארף מען מיך compensate ן, די שאלה איז פארוואס טרייבט מען ארויס די קבלן דא? די גאנצע זאך שטימט נישט דא. זאגט די גמרא אלא אימא נישט המקבל, הלוקח שדה מחבירו והגיע יובל, שמין לו. אה, פיין, מ'האט געטוישט. די איינציגסטע logical וועג ווי מ'קען פארשטיין די ברייתא איז אז איינער, וואס איז יובל יא מפקיע? יובל איז מפקיע איינער וואס איז א לוקח, ווי דאס איז לצמיתות. So איינער געקויפט א פעלד. יעצט לאמיר זאגן ער האט געקויפט דא א פעלד אין יאר forty four, forty six. ער האט געקויפט דא א פעלד, יעצט שטויסט מען אים ארויס. איז די שמין לו, פארשטייט זיך שמין לו, פארוואס שמין לו? ווייל מען דארף אים compensate ן, די פעלד איז פול מיט זיין סחורה. זאגט מיר איין מינוט, איך פארשטיי נישט, מאי שמין לו? וואס ביסטו אים שם? אי תימא וועסטו מיך זאגן דו ביסט אים שם די ירקא וסילקא קען דאך נישט זיין, ווייל וואס איז ירקא וסילקא ווערט ווען יובל קומט אן? Zilch, ס'איז דאך גארנישט ווערט. פארוואס? ווייל כל דכפין ייתי וייכול, יובל איז דאך הפקר ווי שביעית אויך. און נישט נאר דעם, נאר ס'איז געווען א יאר פריער וואס איז געווען שמיטה אויך. און מענטשן כאפן נישט דאס. אבער יובל איז יאר fifty, וואס איז יאר forty nine? שמיטה. ס'איז דא צוויי יאר אין א צי וואס מ'קען נישט ארבעטן. אבער דאס איז נישט די point. די point איז אז דו קענסט מיר שוין נישט ענטפערן ווי פריער אז מ'רעדט פון ירקא וסילקא, ווייל ירקא וסילקא האט נישט קיין value אויף שביעית, ווייל מ'מעג עס נישט פארקויפן. איז אויב אזוי איז לאמיר דא פארשטיין וואס די הלכה איז. די הלכה איז אזוי, איינער וואס פארקויפט א פעלד, ס'קומט יובל, מ'שטויסט אים ארויס פון די פעלד, דארף מען אים שאצן, ווייל ס'דא די זאכן וואס ער קען נישט מיטנעמען. וואס איז מען אים שם? ס'קען נישט זיין ס'איז פירות אדער ירקות, ווייל פירות און ירקות האבן נישט קיין ווערט, ער קען עס נעמען אן צאלן. מוז זיין אז ס'איז דא דא עפעס וואס מ'האט נישט קיין רעכט צו עסן, מיין נישט מ'האט נישט רעכט צו עסן, מ'האט נישט, וואס ווערט נישט הפקר, און בו בזמן דארף מען compensate ן. וואס איז דאס? דאס איז ביימער, ווייל ביימער ווערן נישט הפקר, פירות ווערן הפקר. די ביימער, דו קענסט נישט אריינקומען אין מיין פעלד און אפ chop ן מיין בוים, איז איז על כרחך רעדט מען פון כורת שקמה, דאס איז gorgeous. זעהסטו יעצט אפילו די case איז נישט די זעלבע ווייל דא רעדט מען פון א מקבל דא רעדט מען פון א owner, ס'איז נישט קיין נפקא מינה. איך זעה אז די כורת שקמה ווייל סוף כל סוף איינער וואס own ט אין יובל own ט אויך נישט 1000% א לוקח, אבער הוא מי איז וואס איך זעה דא יא איז אז איינער וואס גייט ארויס אין שביעית איז די שבח שקמה האט באלאנגט פאר אים. זיי זאגן מיר אינעווענדיג, וכי תימא הכא נמי שמין לו ירקא וסילקא, סילקא וירקא ביובל הפקירא, אלא לאו שבח שקמה. און ממילא האסטו א ראיה אז שבח שקמה דארף מען צאלן, אזוי ווי מען דארף צאלן פאר לוקח וואס מען שטויסט ארויס ביי יובל, ווייל מען ווייל ער קען נישט מיטנעמען מיט זיך זיין שבח שקמה, אזוי אויך א מקבל וואס הגיע זמנו לצאת, וואס ער קען נישט אפשניידן די שקמה ווייל ס'איז נאר אין יאר five און ס'איז נאכנישט גרייט און ער גייט נישט צוריק געבן אפילו ס'איז אין יאר seven אבער ער גייט נישט געבן גענוג אויב ער איז נישט דארט פאר זיבן יאר גייט ער נישט געבן גענוג צייט אז ס'זאל צוקומען צו די original state איז דעמאלטס קען ער נישט נעמען די שקמה אבער שבח שקמה זאל ער נעמען וואס די שקמה איז געשטיגן פון יאר one ביז יאר five דאס זאל ער יא קענען נעמען איך האב א גוטע ראיה פון די ברייתא. תרגמא אביי אליבא דרבא. so בעצם איז א ראיה פאר אביי, אבער אביי האט פארענטפערט אליבא דרבא. אז וואס? ער זאגט שאני התם דמקרא יצא ממכר בית. ממכר חוזר שבח אינו חוזר. איז אביי טענה'ט, די קאווע גרייט ארי. די אביי טענה'ט אזוי, ניין נישט פאר מיך, פאר דיינעטוועגן. איז איז די איז אביי זאגט אזוי, אביי זאגט אז ביי יובל איז די תורה מגלה אז יובל נעמט נאר צוריק א מכר, עפעס איז נישט קיין מכר גייט נישט צוריק אין יובל, פשט איז אזוי, יובל, דארף עס אנקוקן אזוי, איך האב געקויפט א פעלד, full price, איך האב געקויפט א פעלד, יעצט די פעלד איז מיינס, ס'איז מיינס לעולם ועד, לדורי דורות איז עס מיינס, וואס איז געשען? די תורה קומט, די תורה איז מפקיע מיין ownership, יעצט איז מיינס. so וואס די תורה האט אוועקגענומען פון מיך, האט די תורה אוועקגענומען פון מיך. וואס די תורה האט נישט אוועקגענומען פון מיך איז מיינס. און ממילא איך האב דא איינגעפלאנצט א בוים. ס'איז נישט קיין פירות, ס'איז א בוים. יעצט דער בוים איז געשטיגן, איז געווארן גרעסער, גרעבער, whatever, איז דער בוים פירות שקמה, איז עצי שקמה, יא? יעצט דער בוים האט די תורה מפקיע געווען די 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 בוים פון מיך? תורה האט נישט מפקיע געווען, ממכר האט די תורה מפקיע געווען. אבער די בוים האט די תורה נישט מפקיע געווען, און וועגן דעם, און וועגן דעם מוזטו מיך compensate ן פאר דעם. מה שאין כן א מקבל, וואס א מקבל וואס יש לו עין אויב וואסערע קנין דו האסט בכלל אין דעם, דארט איז מוז מען נישט זאגן אז מען נעמט שבחא פון די שקמה. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אבער וניגמר מיניה. סוף כל סוף, דו האסט דא א case study ווי דו זעסט אז מען דארף צאלן פאר שבח שקמה. אויב דו האסט א case שבח שקמה, לערן ארויס פון יובל אויף כל התורה כולה אז מען דארף צאלן אויף שבח שקמה. זאגט מיר נישט איינער זאגן דעם מקרא. איז דאס גייט די גמרא, איין מינוט, וניגמר מיניה? יא, אבער מען קען ארויסלערנען פון דארט, דאס מיינט א בנין אב. וואס מיינט די דבר המלמד? וואס מיינט א בנין אב? א בנין אב מיינט אז מען לערנט ארויס פון איין פלאץ אויף כל התורה כולה. איז דא אויך קענסטו ארויסלערנען פון איין פלאץ אויף כל התורה, לערן ארויס פון יובל אז מען נעמט שבח שקמה. זאגט די גמרא ניין. די גמרא בעצם ענטפערט דאס. זאגט די גמרא התם זבינא מעליא ויובל אפקעתא דמלכא. דארט קענסטו ארויסנעמען דארט, ווייל דארט איז א legit מכר, און ממילא די בוים באלאנגט פאר די לוקח הונדערט פראצענט, און אויב די תורה האט נישט אוועק ארויסגעריסן פון זיינע הענט, איז עס זיינס, און ממילא דארפסטו אים צאלן פאר דעם. דא, דו קומסט אריין אין יענעמ'ס פעלד צו יענעמ'ס בוים, איז דו ווילסט זאגן אז וואס איז געגרעבט געווארן, דאס איז דיינס, מאכט איינס, איך קען זאגן אז נישט, ס'איז דאך דאס יענעמ'ס בוים, און פארוואס איז עס דיינס? דאס איז רבא'ס טענה. זאגט די הייליגע גמרא א מעשה, רב פפא קיבל ארעא לאספסתא, רב פפא האט גע מקבל געווען, רב פפא איז געווען א מקבל, און יא אזוי ווי אלע אנדערע תנאים און אמוראים, רב פפא האט געארבעט פאר פרנסה, און רב פפא איז געווען א מקבל, געווען א אריס, שכוח, רב פפא איז געווען א אריס, קדחו בי תעלא, so וואס איז די מעשה? די מעשה איז אזוי, רב פפא האט איינגעפלאנצט animal food, און אינמיטן די פעלד איז ארויסגעקומען ביימער. okay, כי קא מסתלק, ווען ר' פפא האט געהאלטן ביים ארויסגיין, אמר להו הבו לי שבחא, איך וויל שבח, איך וויל די זאכן וואס ער האט נישט געקענט ארויסנעמען, די ביימער, איז ער האט געוואלט וויפיל די ביימער זענען געווארן ווערט אין די לעצטע זעקס זיבן אכט ניין צען יאר, איז דא דא ביימער און איך וויל האבן די די value פון די ביימער, יעצט פארשטייט זיך ער קען נישט ארויסרייסן די ביימער, אבער ער וויל האבן די value פון די ביימער. אמר ליה רב שישא בריה דרב אידי לרב פפא, אלא מעתה דיקלא ואלים הכי נמי דבעי מר שבחיה? זאגט ער, איין מינוט לאמיר דיך פארשטיין, דא דא א בוים, איז דו ווילסט האבן די value פון די בוים, so איך פרעג דיך, יעדע מאל איינער דינגט א קרקע, און יעדע בוים ווערט דאך גרעבער יעדע יאר, איז דו בעטסט די געלט פאר יעדע יאר וואס איז גרעבער געווארן? meaning אזוי, מ'דארף פארשטיין פון וואס אונז האבן גערעדט ביז יעצט. אונז האבן נישט גערעדט פון דעם ביז יעצט. אונז האבן גערעדט פון א אילן סרק וואס די פירות פון די אילן איז זיינע זיינע branches וואס ווערן גרעבער און די זיבעטע יאר נעמט מען עס אראפ. דאס זענען די פירות פון א אילן סרק. דאס איז נישט די קשיא. דאס איז א מחלוקת אביי ורבא. אבער א דיקלא ועלם אז די bark איז געווארן גרעסער יעדע יאר, לא יעלה על הדעת אז מ'זאל קענען בעטן פאר דעם. איך ווייס דאך נישט צו יענעמ'ס בוים איז געווארן, דאס האט נישט קיין value, דאס, meaning ס'האט value אבער דאס איז נישט קיין חלק, קיינער האט נישט קיין הוה אמינא מ'זאל דאס קענען נעמען. דאס איז נישט, דאס איז נישט קיין פירות פון די בוים. איז וואס ער פרעגט אים דא צוריק איז, איך פארשטיי נישט, וואס איז ביי דיך געשען? דיך איז ארויסגעוואקסן א בוים, איז דו ווילסט נעמען, דו ווילסט אהיימנעמען, נו, ביי דיקלא ועלם וואלסטו אויך גענומען? דו גייסט דא נעמען יעדע זאך וואס איז דא באקומען value אין די פעלד? זאגט ער ניין. התם לאו אדעתא דהכא נחית, אנא הכא אדעתא דהכא נחית, נקמן כאביי דאמר בשבח שקמה יש לו. בעצם טענה'ט ער אביי'ס טענה, ער זאגט אזוי ניין, דיקלא ועלם זיכער, קיינער נישט נחית, קיין ווען איך נעם א פעלד פון דיך בין איך נישט נחית, ווען איך דינג דיין חצר בין איך נישט נחית אז איך גיי נעמען יעדע רינג וואס וואקסט אין די בוים יעדע יאר, דאס איז זיכער נישט א חלק פון די agreement, נאר וואס יא, ווען איך בין גיי אריין אין א פעלד בין איך נחית פאר פירות, פאר זאכן וואס מאכן פרנסה, פאר זאכן וואס produce ן, פאר יעדע זאך וואס produce ט, יעצט א ביימער produce ן פרוכט, קרקע produce ט אספסתא, און א אילן סרק produce ט גראבע צווייגן, איז יעדע איז די דא דא געוואקסן א בוים, און די בוים גיבט ארויס צווייגן, איז די צווייגן וויל איך האבן. און דאס איז אזוי ווי אביי, זאג מיר ניין, ס'איז אפילו תימא כרבא, זאג מיר ס'איז נישט קיין ראיה רב פפא האלט ווי אביי, ווייל ס'קען זיין ווי רבא אויכעט, ווייל התם לית ליה פסידא הכא איכא פסידא. איז ס'איז נישט, סאו בעצם די גמרא וואלט זאגן אה okay דאס איז אזוי ווי אביי, זאג מיר עס איז נישט ווי אביי, ווייל אביי רעדט אין א case וואס איך האב גענומען פון דיך א פעלד, איך האב גענומען פון דיך א פעלד, און דא איז געווען א שקמה, יעצט דו זאגסט אז דו ווילסט נעמען די וואס איז געשטיגן פון יאר one to יאר five, אביי זאגט okay, רבא זאגט אז נישט, ר' פפא רעדט נישט פון דעם, ר' פפא רעדט אין א case וואס די בוים איז ארויסגעקומען אין א פלאץ ווי ער האט ווען דא געקענט האבן אנדערע סחורה. אביי רבא האנדלען ווען ס'איז שוין דא דא א בוים מאז ומעולם ששת ימי בראשית. און די שאלה איז די צווייג וואס איך האב נישט געמעגט אפשניידן ווייל כ'האב נישט קיין 7 יאר צו איך מעג נעמען וואס איז געווארן גרעבער. אבער ר' פפא האט דאך דא געוואלט איינפלאנצן עפעס אנדערש, ער האט נישט געקענט איינפלאנצן ווייל ס'האט געוואקסן א בוים, כאטש compensate מיך פאר די בוים, איך האב גענומען א גאנצע קרקע וויאזוי איך זאל קענען איינפלאנצן, איך האב געצאלט rent פאר 20 ביי 20, א דריטל דערפון האב איך נישט געקענט איינפלאנצן, איז כאטש כאטש וואס איז דארט געוואקסן זאל איך נעמען? דו לאזט מיך נישט איין, איך קען נישט איינפלאנצן דארט, איז כאטש וואס איז יא געוואקסן דארט זאל איך יא קענען נעמען? וואס ביסטו נישט happy שלמה? איז דא דא א back and forth צווישן רבא מיט די owner מיט רב פפא מיט די owner דא. איז אזוי זאגט רב פפא. רב פפא זאגט אפילו תימא כרבא התם לית ליה פסידא הכא איכא פסידא אמר ליה מאי פסדתיך ידא דאספסתא שקול ידא דאספסתא וזיל. נו, זאגט אים דער בעל דין דארט, וואס האב איך דיך מפסיד געווען? א 20 ביי 20 פון animal food, ער קומט אריין מיט א מיט א זאק פון hay, און ער זאגט אים נאדיר, דאס האסטו פארלוירן, דאס נעם, לאמיך האבן מיין בוים. זאגט ער ניין, ווער זאגט איך וואלט דארט איינגעפלאנצט animal food, אפשר וואלט איך דארט איינגעפלאנצט כרכום רישכמה, איך וואלט איינגעפלאנצט די טייערע spices, spices איז דאך ווערט מורא'דיג אסאך, איז קענסט מיך נישט אזוי מסלק זיין. זאגט אים יענער איך האב דיר געכאפט, פארוואס? זאגט ער ווען דו זאגסט מיך ווען איך וואלט דארט איינגעפלאנצט ביימער, איז דעמאלטס האסטו א תביעה אויף ביימער, יעצט האסטו מגלה דעת געווען אז דו ביסט נישט דא געווען פאר די long haul, דו האסט געוואלט דא יעדע יאר שניידן, יא דו זעסט דאך דו האסט געזאגט אז דו וואלסט דא איינגעפלאנצט spices, האסט נישט געזאגט איך וואלט איינגעפלאנצט ביימער. קומט אויס אז איך גיי אנקוקן די בוים נישט ווי א בוים, איך גיי אנקוקן די בוים ווי א plant וואס מען שניידט אפ יעדע יאר. און וואס איז די חילוק? איך וועל דיך געבן firewood, איך גיי דיך נישט געבן גרויסע, איך גיי דיך נישט געבן די value וואס די וואס די בוים איז ווערד, די בוים, איך גיי דיך געבן value פון א בוים וואס מען שניידט אפ נאך א יאר. דמי עצים בלבד. אזא בוים איז basically גארנישט ווערד. נא, דו האסט דאך דא געזאגט אז איך, וואס האב איך דיך מפסיד געווען? איך האב דיך מפסיד געווען עפעס וואס דו וואלסט געקענט שניידן יאר ביי יאר. נו, איך צאל דיך קליינע פאר קליינע נארישע העלצעלעך, נישט קיין, נישט קיין, דו, דו ביסט דא אריינגעקומען, ר' פפא איז אריינגעקומען אין בית דין, ער האט געזאגט, איך וואלט דא געקענט איינפלאנצן אנדערע זאכן ממילא די area איז משועבד פאר מיך, און ממילא דאס וואס האט געוואקסן דא באלאנגט פאר מיך, געב מיך די value פון די גרויסע ריזיגע בוים. זאגט ער, ניין, דו באקומסט א בוים וואס דו קענסט אפשניידן יעדע יאר, כרכום רישכמה style באקומסטו, דאס האסטו א רעכט פאר, דאס איז נישט קיין רעכט פאר א בוים וואס בלייבט אייביג, ווייל דו ביסט נישט נחית, וואס איז די ווארט דא? פארוואס איז דיין גאנצע תביעה? דו ביסט נחית! וואס ביסטו נחית געווען? דו ביסט נחית געווען צו שניידן יעדע יאר און ממילא דאס גייסטו באקומען. ס'איז מורא'דיג אז די א step ahead די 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 owner דא. ס'איז support ר' יונתן אייבשיץ פרעגט אז ווי קומט עס אז די גמרא איז דן א מיגו מורא'דיגע לומדישע זאכן אז דער גנב גייט זאגן אזוי ווי קומט א גנב זאל זאגן לומדישן וואס מ'דארף זיך מוטשען אין ישיבה א וואך צייט צו פארשטיין. יא א גאנצע רבי חיים ווי קומט א average גנב צו טראכטן דערפון? ווען עס קומט צו זיין געלט איז יעדער א יעדער א basically א רבי חיים. פיין. איז. ווי האלט מען אינעווייניג דא? ז אמר ליה אנא כרכא מרישכא רבוה, איך וואלט מגדל געווען כרכא מרישכא, אמר ליה כדי ס'דאת למשקל וסתליקי עבדות, אה דו ווילסט דו ווילסט איינפלאנצן און שניידן יעדע יאר, אשכול כרכא מרישכא וזיל, אין לך דמי עצים בלבד. ר' בייבוי בר אביי קיבל ארעא והדר ליה משניסה, קדחי בי זרדא. סאו בייבוי בר אביי איז געווען אביי'ס זון, און ער האט מקבל געווען א פעלד, און אויף די border פון די פעלד, ארום די פעלד, האט געוואקסן ביימער. נו, כי קא מסתלק אמר להו הבו לי שבחאי, געב מיך מיין שבח, ער בעצם קומט פון רב פפא'ס דין תורה, און פון זיין טאטע'ס שיטה, און ער זאגט געב מיך שבח. אמר רב פפי, משום דאתיתו ממלאי, אמריתו מילי מלייתא. ער זאגט אז וועגן דו קומסט פון א משפחה פון א שאקלדיגע משפחה, דאס איז געווען עלי, משפחת עלי הכהן, וואס זיי האבן א קללה פון פון די נביא, איז שעלט דארט די משפחה דארט, און אביי און רבא זענען ביידע געקומען פון יענע משפחה, וועגן דו קומסט פון א וואקלדיגע משפחה, זאגסטו וואקלדיגע תורה. פארוואס? ווען אפילו ר' פפא לא אמר אלא דאית ליה פסידא, הכא מאי פסידא אית לך, וואס איז געווען די גאנצע תביעה פון ר' פפא? אז ס'איז געווען אינמיטן די פעלד און אויף די patch האב איך געקענט איינפלאנצן קרקע מרישקע מ, דו קענסט דא גארנישט איינפלאנצן, ס'איז אויף די border פון די פעלד, דו האסט נישט געהאט קיין שום הפסד, ממילא האסט נישט קיין שום תביעה. ר' יוסף הוה ליה ההוא שתלא, ר' יוסף האט געהאט א שתלא, שתלא איז א gardener, so, הא? א gardener. איז ר' יוסף האט געהאט א שתלא, שכיב איז געשטארבן, שביק חמשה חזוונית, ער האט איבערגעלאזט פינף איידעמער וואס זענען געבליבן אין די ביזנעס. אמר עד האידנא חד, ביז יעצט איז געווען איינס, השתא חמשה, יעצט איז פינף. עד האידנא לא הוו סמכי אהדדי, נישט געווען, נישט יעדער איינער האט געבלעימט די צווייטע און געווארט אויפן צווייטן. דא דא פינף קעכערס, ולא מפסיד להו, וועגן דעם האב איך נישט געהאט קיין פראבלעם, עס איז געווען איינער. השתא חמשה סמכי אהדדי, יעדער איינער טראכט די אנדערע טוט די דזשאב, ומפסידי להו, האט ער זיי צוזאמגערופן, אמר להו האט ער געזאגט אזוי, אי שקליתו שבחייכו ומסתלקיתו מוטב. אויב נעמט עטס, נעמטס whatever שבח עטס ווילטס וואס באלאנגט פאר ענק, א שתלא באקומט האלב האלב, אזוי איז די arrangement, א שתלא באקומט האלב האלב, און ממילא איז אזוי, א שתלא באקומט מער ווי, א אריס באקומט נארמאל א דריטל, א שתלא, פארוואס א אריס, איך פלאנץ איין, און די אריס שניידט און טוט אלע עבודות נאכדעם, א שתלא הייבט אן פון אלף, וועגן דעם באקומט ער האלב, so א שתלא באקומט האלב, so זיי האבן גארנישט געטון, זייער שווער האט געטון, איז ער זאגט אזוי, אויב גייט עטס, נעמטס ענקער האלב און יאגטס אפ פון שטח, אי לא, מסתלקנא בלא שבחא, אויב נישט גיי איך ענק אויסטרייבן אן גארנישט, דאמר רב יהודה ואיתימא רבינא ואיתימא רב נחמן האי שתלא דשכיב, א שתלא וואס איז געשטארבן, יורשים דיליה מסתלקינן בלא שבחא, די יורשים קען מען אים פארטרייבן בלא שבחא, זאגט מיר רבי לאמיר זעהן, נישט געווען גערעכט, ס'איז נישט אמת, ער וואלט זיי אינו נישט געקענט אוועקטרייבן אן שבח, יעצט, ער קען זיי אוועקטרייבן, נאר נישט אן שבח. האי שתלא דאמר להו, א שתלא האט געזאגט אזוי, אי מפסידנא, ס'איז א partnership, יא. ווי ער ווערט דאך נישט באצאלט, ער נעמט ארויס די באצאלט פון די וואס וואקסט. איז דא געווען א שתלא דאמר להו, איז ער האט זיך אונטערגענומען אזוי, אי מפסידנא, אויב פארליר איך, אויב גיי איך דא דערלייגן די פעלד, מסתלקנא גיי איך גיי איך אוועקגיין. נו. יעצט אפסיד, ער האט טאקע דערלייגט. ס'האט נישט אנגעקומען צו די full potential, ס'האט produced, אבער ס'האט נישט produced אויף די level וואס ס'וואלט געדארפט. איז אמר רב יהודה מסתלק בלא שבחא. אזוי ווי ער האט געזאגט מסתלק, מסתלק בלא שבחא. רב כהנא אמר מסתלק ושקיל שבחא. אז ווען ער האט געזאגט מסתלק האט ער נישט געמיינט מסתלק בלא שבחא, מסתלק ושקיל שבחא. און מודה רב כהנא דאמר אי מפסידנא מסתלק בלא שבחא, מסתלק בלא שבחא. ווען ער רעדט ווען אויס קלאר אז ער גייט מסתלק זיין בלא שבחא גייט ער בלא שבחא. אבער אויב ער זאגט מסתלק מיינט ער איך בין מוותר אויף מיין קאנטראקט. יא, אזא דזשאב איז א חשוב'ע דזשאב. איז אבער ער מוותר אויף די דזשאב, אבער ער איז נישט מוותר אויף בעצם די ריווח וואס איז דא די יאר צו מאכן. רבא אמר, די גאנצע זאך איז ווארפט מען אין garbage. אסמכתא ואסמכתא דקניא, די גאנצע זאך הייבט זיך נישט אן, ס'איז אסמכתא. ער זאגט אויב איך גיי דערלייגן, איינער וואס זאגט אי כל דאי אסמכתא. שנאמר רבא מאי שנא מתנן, מען האט געלערנט אין א משנה לעצטע וואך אם אומר העבד ישלם המיטבא, אויב איינער זאגט ער גייט לאזן די פעלד ליידיג עס גייט גארנישט וואקסן גייט ער צאלן דאס וואס ער האט דערלייגט. שנאמר ס'איז א גרויסע חילוק, התם מאי דאפסיד משלם, הכא מאי דאפסיד מנכינן ליה ואידך יהבינן ליה, ס'איז א גרויסע חילוק, דארט איז האט ער דערלייגט טויזענט דאלער און פינף הונדערט דאלער, ער האט דערלייגט פינף הונדערט דאלער גייט ער דארפן צאלן פינף הונדערט דאלער, דא ער האט דערלייגט פינף הונדערט דאלער אבער מוותר אויף זיין קאנטראקט, איז מסתלק איז סאך מער ווי די value פון די פינף הונדערט דאלער, און ממילא איז איז דאס א אסמכתא. ריניא שתלא דרבינא הוה, ריניא איז געווען רבינא'ס שתלא, אפסיד. ער האט דערלייגט. סלקיה רבינא האט אים געפייערט. אתו לקמיה דרבא זענען געגאנגען צו רבא אמרו ליה חזי מר מאי עביד לך, האסט געזען וואס ער האט מיך געטון? ער איז געקומען complain ען, ער האט מיך אוועקגעשטויסן. אמר ליה שפיר עביד, ער האט גוט געטון. אמר ליה הא לא התרו בי, ער דארף מיר דאך געבן א warning. דו קענסט מיך נישט ארויסווארפן, גיב מיך א warning. אמר ליה לא צריכא לאזהרות. ס'דא זאכן וואס מ'דארף נישט ווארנען. דו ווייסט אז דו טוסט נישט קיין דזשאב, איז דארף באקומט נישט יעדע זאך דארף א warning. רבא לטעמיה דרבא מיקרי דרדקי א מלמד, שתלא א gardener, טבחא א butcher, אומנא א מוהל, ספר מסא די שטאט'ס barber, כולן כמסורין ועומדין דמי. אלע וואס זיי איז כאילו זיי זיי האבן שוין א outstanding warning פארוואס קללה דמילתא כל פסידא לא הדר כמסורין ועומדין דמי. אז יעדער איינער וואס וואס האנדלט מיט מיט עפעס וואס איז irreversible damage איז מסורין ועומד, ווייל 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 אויב דו טוסט עפעס וואס מ'קען נישט רעווערסן, דו ביסט א מוהל, ביסט א מלמד, זאגט רשי פארוואס א מלמד, ווייל א מלמד לערנט אויס א mistake, דער פני מנחם האט געזאגט אז אה, זיין ווייב איז נעכטן אוועק, פני מנחם זאגט אז אז איז א מלמד אין חדר האט אים געלערנט חושך מיינט פענסטער, איז אהיים געקומען און און ער לערנט מיט די טאטע דעם רמז, און ער זאגט חושך על פני תהום, וואס מיינט חושך? זאגט ער פענסטער, זאגט די טאטע ניין חושך טייטש פינסטער נישט פענסטער, איז זאגט ער עד היום האב איך צוויי פשטים וואס טייטש חושך, די טאטע זאגט אז עס טייטש פינסטער, איז עס טייטש פענסטער, דאס מיינט שבשת כיוון די אלל, עס גייט אריין איינעם א mistake אין קאפ בלייבט עס דארט, איז א פסידא דלא ידע, יא ס'קען נישט צוריק קומען, איז איז וועגן דעם איז נישט יעדער מענטש באקומט א warning, ההיא שתלא איז פיין, איז מ'גייט גיין דא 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 דארף מען גוט גוט האלטן קאפ צום math. איז דא לאמיר פשוט אויפסעטן די case. אונז ווייס מיר אז א אריס באקומט א דריטל. איז גיימיר דא מאכן פינף, מ'גייט דא מאכן one, two, three, four, five, six. ס'דא דא זעקס vines אין די vineyard. יא? יעצט די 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 דיעל אייביג אין ביי א שתלא איז אז די שתלא באקומט האלב און די בעל הבית באקומט האלב. יא? so דאס איז די נארמאל די agreement. so די חלק גייט גיין פאר די שתלא, דאס גייט גיין פאר די בעל הבית. יעצט איז די מעשה אזוי. איז די ש. יעצט. אונז האמיר געשמועסט א אריס באקומט א דריטל. וויפיל איז א דריטל? א דריטל איז צוויי, so מ'גייט דא מאכן א line אפילו איז נאכנישט דא קיין אריס, יעצט גיימיר אים אינטראדוסן. so יעצט לאמיר גיין אזוי. ס'איז דא דא א בעל הבית וואס האט געהייערט א שתלא, און דער שתלא וויל פארן קיין ארץ ישראל וואוינען. so נארמאל וואלט ער נישט געמעגט קאפן out, דא גיין קיין ארץ ישראל איז א הייליגע value, so גייט מען אים לאזן. יעצט די שאלה איז וויפיל ער באקומט דא. so די די מען האט נאכנישט געענדיגט דא, right? מען גייט דא דארפן, ער האט איינגעפלאנצט, so מען גייט דארפן דא א אריס זאל טון די רעסט פון די ארבעט, און א אריס באקומט א דריטל, די שאלה איז וויאזוי זאל מען עס צוטיילן? so די גמרא זאגט, so איך גיי פשוט זען זאגן אויסווענדיג און נאכדעם זען אינווענדיג, so די גמרא זאגט ער באקומט האלב, די אריס באקומט האלב, די די שתלא באקומט האלב, פרעגט איינער דארט אין די גמרא, וואס האלב? איך פארשטיי נישט, אויב ער נעמט יעצט האלב, איז די בעל הבית גייט דאך דארפן הייערן א אריס, גייט ער אים דארפן געבן א דריטל פון זיינס, דאס איז נישט fair, די בעל הבית וואלט געדארפט באקומען דריי, יעצט גייט ער נאר באקומען צוויי. זאגט די גמרא, ניין, האלב מיינט עכט עכט א פערטל, נישט האלב, א פערטל, האלב פון א האלב, א פערטל. זאגט די גמרא, א פערטל, וואס מיינט א פערטל? so די פערטל גייט מען יעצט דארפן, איז די גמרא וויל זאגן א פערטל מיינט עכט א זעקסטל. ווי אזוי ארבעט די חשבון? meaning די פערטל מיינט אז מען לייגט צו איינס צו די בעל הבית, און ס'איז א זעקסטל meaning א פערטל פון די בעל הבית, א זעקסטל אין total. וואס איז די חשבון? די חשבון איז אזוי, אז אונז דארף מיר זעהן אז די די שתלא מעג ארויסציען. ער מעג נאר ארויסציען נישט נאר די בעל הבית'ס חשבון. so די בעל הבית דארף בלייבן מיט זיין דריי. דאס איז non negotiable, right? meaning ווען דו ווילסט מופן קיין ארץ ישראל דארף איך נישט פארלירן. so מיין דריי דארף איך האלטן. די שאלה איז וואס מ'גייט דא טון מיט דעם דריי. so די דריי איז די חשבון אזוי. די דריי איז די חשבון אז מען גייט געבן פאר די אריס, פאר די אריס גייט מען געבן, יא די אריס גייט דאך באארבעטן זעקס ביימער דא, איז פאר די אריס גייט מען דארפן געבן צוויי, ווייל דאס איז א דריטל פון די arrangement, יא? צוויי איז א דריטל? יא, צוויי איז א דריטל. די שתלא האט באקומען איינס, און דאס, so די שתלא גייט באקומען איינס, וואס דאס איז א זעקסטל. דאס איז א פערטל פון די בעל הבית'ס חלק דהיינו וואס איז נישט פון די אריס'ס חלק, so ער גייט באקומען א פערטל וואס איז א זעקסטל. ווייל דאס איז די איינציגסטע arrangement ווי אזוי די בעל הבית גייט נישט מפסיד זיין זיין דריי. איז פרעגט דארט די גמרא צוריק איך האב א אנדערע וועג ווי אזוי ער קען באקומען טאקע א פערטל און ער גייט נישט מפסיד זיין די בעל הבית, ס'איז א גאונות און א חשבון. און דאס זאגט די גמרא איך פארשטיי נישט. זאל די אריס האבן א טענה, so יעצט גייט די אריס ארויסבאקומען נאר איינס. ווייל. די שתלא מיין איך צו זאגן. זאגט די גמרא, איך האב א אנדערע, איך האב א אנדערע חשבון דא. זאגט די גמרא, איך מוז אזוי זאגן, ווייל אויב דו גייסט זאגן אז ס'מיינט טאקע א פערטל, איז דעמאלטס וואס גייט דא געשען? יא, אויב meaning אויב ער גייט באקומען א פערטל, דהיינו ער גייט באקומען צוויי, און די אריס גייסטו דארפן געבן אויכעט צוויי. וואס? right, וואס איז א פערטל? ניין ניין ניין, פון די גאנצע זעקס. ניין, די גמרא זאגט ס'מוז זיין אז מ'רעדט פון א פערטל, א פערטל איז איינס און א האלב, right? איינס און א האלב איז א פערטל. די גמרא זאגט ס'מוז זיין אז, די גמרא זאגט ס'מוז זיין דער חשבון, ווייל אויב די ער גייט נעמען איינס און א האלב, און די אנדערע גייט נעמען צוויי, גייט ער פארלירן א האלב. יא, דאס איז דאך די סיבה פארוואס מ'קען נישט זאגן די אנדערע וועג. יא, דאס די גמרא איז, ווייל ער דארף בלייבן מיט זיין דריי. זאגט די גמרא איך האב א אנדערע וועג. די שסל קען גיין אזוי. ער קען זאגן פאר די בעל הבית, הער מיך גוט אויס. נאדיר פיר א האלב. נאדיר פיר א האלב. okay? איך נעם איינס א האלב. מיין איינס א האלב touch נישט. ארבעט נישט touch נישט. so די אריס וואס דו גייסט hire ן, hire אים נישט אויף זעקס, hire דו hire סט אים אויף פיר א האלב וועט ער נעמען א דריטל פון דעם, איז ער וועט נעמען איינס א האלב, ער וועט נעמען זיין איינס א האלב, און דו וועסט נעמען דיין דריי, לחיים טובים ולשלום. און אויב אזוי די פערטל וואס מען רעדט פון, מיינט ער גייט טאקע נעמען א פערטל. און רב אשי האט נישט געהאט צו ענטפערן אויף דעם. רב אשי זאגט, ווען איך גיי לערנען קדשים, קום שטעל זיך צו, ווייל I can use your, I can use your input. לאמיר זען די גמרא אינעווענדיג. זאגט מיר א איש לאסט דומה לי, הבה לי שבחו דבינה דמייצג דארעא דישראל וגיי קיץ ישראל. אויס לקמיה דרב פפא בר שמואל. אמר להו, הבה לי שבחא, געב אים זיין שבח, ס'קומט אים. אמר ליה רבא, אי אשבח ארעא לא אשבח, ער באקומט עפעס די גאנצע שבח? אמר ליה, נישט די גאנצע, פלגא דשבחא קאמר, ער באקומט האלב. אמר ליה, עד האידנא הוה שקיל בעל הבית פלגא ושתלא פלגא, ביז יעצט ווען זיי וואלטן געבליבן מיט די agreement ביזן סוף וואלט יעדער באקומען האלב, השתא בעי למיתב, איז ער, יעצט דארף די בעל הבית געבן מנתא לאריסא, ער דארף דאך געבן א חלק צו אריס, איז דאס דאך נישט fair, די בעל הבית גייט פארלירן. אמר ליה, ריבעא דשבחא קאמינא, איך האב געמיינט א פערטל. סבר רב אשי למימר וואס האט רבא געמיינט זאגן ווען ער האט געזאגט א פערטל? איז יעצט אונז לערנען אפ רבא'ס פערטל, וועלכע פערטל רעדט ער? so ער האט געהאלטן ריבעא דההוא דנקא, א פערטל וואס איז א זעקסטל, meaning א פערטל פון די בעל הבית, א פערטל אן די אריס'ס חלק, וואס דאס איז א זעקסטל מיט די אריס'ס חלק. דאמר רב נימי בריה דרב נחומי, באתרא דשקיל שתלא פלגא ואריסא תילתא, איז אין א פלאץ וואס די שתלא נעמט האלב און די אריס נעמט א דריטל, יהבינן ליה שבחא ומסלקינן ליה כי היכי דלא נמטי הפסד לבעל הבית, איז די איינציגסטע וועג וויאזוי די שתלא קען נעמען ריווח איז אויב ס'קענט נישט קיין הפסד לבעל הבית. איז אזוי, אי אמרת בשלמא ריבעא דההוא דנקא, אויב זאגסטו א פערטל וואס איז א זעקסטל איז שפיר, איז אזוי ווי די חשבון וואס אונז האבן געשמועסט די בעל הבית באקומט דריי, די אריס באקומט צוויי און די שתלא באקומט איינס, איז די איינס וואס ער באקומט איז א זעקסטל און דאס איז א פערטל אן די אריס'ס חלק, איז שפיר, אלא אי אמרת ריבעא ממש, קא מטי להפסדיה לבעל הבית, פלגא דנקא, גייט אויסקומען די בעל הבית גייט פארלירן א צוועלעפטל. אמר ליה רב אחא בריה דרב יוסף דרב אשי, ולימא ליה, איך פארשטיי נישט וואס ער גייט פארלירן, האט די אריס א אנדערע חי, אויב די אריס וויל דא פארדינען נאך א האלבע בוים, האט די אריס א גוטע עצה, וואס קען ער אים זאגן, אנת מנתא דילך הב ליה לאריסא, דו געב דיין חלק פאר די אריס, ואנא מנתא דילי מאי דבעינא עבידנא ביה. איז איז פארוואס קען ער נישט זאגן דו געב דיין חלק פאר די אריס און נעם אויך וואס הייסט דיין חלק? נעם דיין חלק מיט די חלק וואס דו גייסט דארפן צאלן פאר די אריס וואס דאס איז א דריטל פון דיין חלק meaning דו נעם דריי דו נעם דיין דריי נעם איינס א האלב און keep me און לאמיך מיין איינס א האלב, זאגט ער, אה, דאס איז א גאונות, אמר כי מצית חידוש קדשים, טבע actually, קום לערן מיט מיך, מען גייט לערנען קדשים קען איך באשטיין זיך join ען די ישיבה, און ס'איז מורא'דיג. געוואלדיג, עד כאן.